Aki. Hi. What is your name? My name is Ate Tumita Panas. Amo na imong ngalan? Aki Yuste. Ikaw be? What's your name? My name is Ate Sumita Aki Yuste. Panas. Amo na imong ngalan? Panas. Kapanas ka gani pero kulang ngalan mo hindi Aki. Aki Yuste. What's your name again? Panas. Kapanas. So perfect na ang kapanas. Ang Aki Yuste do lang pag mata mo nang gumudlat-mudlat karon na liwat. What's your name? My name is Ate Sumita Panas. Aki Yuste. Sumita Panas. Diretso ha, ikaw hambal. Wait, ang balado na. Wait lang. Wala.